Helo, Rhys Madam. Tro hyn, ni'n mynd i wneud beth bach o wahanol. Ni'n mynd i edrych ar y set yma o fathodynnau sydd 'da fi, a ni'n mynd i trio wneud yr un cyntaf yma, un melyn yma, un rhy cŵl. Okay? So ni'n mynd i wneud par o sbectol haul, trwyn, a wedyn yr eiliau yma. So rhy cŵl tu fewn i bar o sbectol haul yw y llun heddi. Reit, so peth cyntaf sydd eisiau gwneud yw yn amlwg cael siap yn sbectol haul ni'n iawn. Felly ni'n mynd i fynd ar draws gyda dip bach yn y canol. Ni'n mynd i wneud 2 linell neu 2 linell bach yn dod lawr fyna. Am dod mewn ychydig bach. Mae eisiau cael y canol yn iawn. Felly cofiwch chi'n anelu am y canol fyna, iawn. A ni'n trial cael y ddau yn weddol o debyg. Dyn nhw ddim yn mynd i fod berffaith i chi, ond dyw e ddim yn wneud gwahaniaeth. So ni'n mynd fel la. A ni'n rhywbeth fel la. So fi'n weddol hapus dyn nhw. Dyn nhw ddim yn union cymesur, ond mae fe'n ddigon da. Mae pobl yn gallu gweld mae sbectol haul yw nhw i fod, iawn. A beth fi wedyn yn wneud yw fi jyst yn rhoi'r syniad bod trwyn fan hyn gyda ni. Yn dy lawr o ddau ochr. Sdim eisiau rhoi manylion y trwyn mewn. A i'r pobl sydd wedi gweld fi mewn ysgolion pan fi'n siarad gyda disgyblion, fi'n dweud wastad, mae trial wneud portread, siwr ydyn ni'n o'r pethau anoddau i fi, dwi'n ofnadw yn wneud gwynebau pobl. So pan chi'n gweld yn luniau gyda pobl yn nhw, anamal iawn dwi'n rhoi unrhyw nodweddion gwyneb i mewn. Reit, ni'n gario ymlaen y llun yma, eiliau nesaf. Felly mae'r ail yr ochr yma jyst yn dod i mewn. Okay? Gallwch chi wneud yn linell dwbl gyda fe'n culhau wrth gyrraedd y canol, os chi'n maen. Okay. A wedyn mae'r un arall yn mynd i wneud rhyw fath o siap ysfach, ond gyda'r bwa yn mynd yn fwy ar y tu fas. Iawn? So mae fe'n eitha cyfyng fan hyn, a wedyn mae'n mynd yn fwy dyn ni. Fe'n mynd mas, a wedyn mae'n gallu culhau eto. So I'm quite yn hapus dyma to, so fi'n mynd bach mwy trwchus. Okay. A chi'n gallu cadw fe'n nes bod chi yn gweld siap i chi'n hapus gyda fe. Right then. Okay. So nesa, i ni'n mynd i fod yn gwneud yr rhy cŵl i hunan. Os ych chi moyn, gallwch chi wneud nawr, neu fi'n credu fi'n wneud ar y diwedd, gallwch chi wneud yr amlinelliad, yr actual spectral haul hunan, a chydig bach yn fwy trwchus. Wneud hwnna wneud popeth i sefyll mas a chydig yn fwy iawn, a wneud mwy na lai rhoi border neu rim a'ch spectol chi i chi, a wedyn byddai'n edrych yn well gyda y llythrennau fel rhan o'r gwydr. Okay? Reit, so mae dyn ni rhy cŵl, newn ni dorri fe'n y canol. Okay, bydd rhy gyda ni'r ochr yma, bydd cŵl yr ochr yma. Ar gyfer yr ni'n gallu mynd lan a gallwn ni fynd mwy na lai reit o draws. Y reswm fi'n ei na yw os newn ni stopio fan hyn, byddai'n edrych ychydig bach gormod fel ty. Os ych chi wedi gwneud yr ochr yma yn dod mas gormod, wneud edrych fel ty, so jyst rwbwch e mas ychydig a cymrwch e mewn a wedyn ewch yr un beth yr ochr arall. Okay, so rh. Wedyn mae dyn ni yn hynny amlwg, a wedyn gallwn ni ffitio'n ni mewn fyna. Okay. Ar y bathodyn sydd dy fi, os chi'n edrych, mae'r yn mynd y bach mwy o le, so felly gallwch chi wneud e fel nes eich chi moyn, okay? Ond dwi'n credu bod hwnna'n gweithio yn eitha da hefyd fel mae fe dy fi nawr. So mae gyda ni rhy, a wedyn y cŵl, mae eisiau 3 bocs yn ni. Okay, so 2 linell lawr, cut gynta. Felly dyna'n cut ni. Mae eisiau tor ar so beth fi'n dueddol yn gwneud yw cymryd chydig bach bant o'r top. Sym rhaid o fod yn driongl wedyn, okay? Ond cymryd rhywbeth o droi gornel bant, a wedyn cymryd triongl bant yn y canol hefyd. Wedyn wneud yr yn y ffordd arferol.
triongl bach y pwynt o lan ar y gwaelod. A wedyn wneud yr L, dyn ni ddim eisiau mynd lawr fan hyn gormod y cymryd hwnna gyd mas, so felly ni chi dod draw a mewn. So mae fe'n cymryd rhyw fath o gornel bach i ffwrdd heb bod ni'n gorfod llanw gormod ohono fe mewn yn ddian. So mwy na lai, dyna mae gyd sydd ni ar gyfer hwnna, rhy cŵl. Okay? Gallwch chi eto arwyddo ar y gwaelod. Se chi moyn, gallech chi ychwanegu hyd yn oed mwy o bethau mewn. Gallen ni, sy'n ni moyn, gyfuno fe gyda yn Gwena ni. A gan fod lle gyda fi dan fe, fi'n hanner tempted i wneud e nawr, ond gallwch chi fod yn wneud e fel 2 lun ar wahân, sy'ch chi moyn, iawn? So fi'n credu na beth na fi'n wneud Gwena o dan e nawr. Okay? Fi'n gweud bod fi ddim yn wneud lot o nodweddion gwynebau. Ond gan bod lle gyda fi nawr, na i wneud e nawr. Os nad ych chi wedi gadael lle, peidiwch poeni, newch e ar dudalen arall. Okay? Ar y bathodynnau, maen nhw'n 2 lun ar wahân. Felly, gawn ni weld. Okay, so dyna'r siap cyntaf sy'n eisiau chi. Wedyn, ni'n mynd i ddod lawr a lan. Okay, lawr a lan. Wedyn, yr un ar y top, yn dod rownd, lawr, rownd a lan. Okay, so mae gyda ni fel rhyw fath o siap yma fe'n cyfateb i beth sy'n uwch i benne. Ond wedyn mae'r un gwaelod, jyst yn aros fel gwen, fel byddwch chi'n gweld fel arfer, byddwch chi ddim angen neud i mynd rhywbeth arall gyda hwnna, iawn? Ni'n mynd i ffitio na'r Gwena ar draws y cam. So mae gyda ni 5 bocs eisiau ni. So yma 1, 2, 3, 4, 5. Byddwn ni ddim eisiau rhoi hwnna rhy bell lan, achos mae'n culhau ychydig bach gormod. Ni'n mynd i ffitio G yn y bocs cyntaf. Mae W dyn ni nesaf. Wedyn, ni'n mynd i ffitio E mewn. Fi'n credu na i wneud hwnna mewn i linell ddwbl. Yn nesaf, so ni'n mynd i fynd lan a dod lawr hwnna mewn i linell ddwbl. A wedyn mae A gyda ni, dwi'n mynd i gadw fe ar yr ochr chwith, achos fi'n credu sy'n ni'n mynd yn rhy bell i'r dde, byddwn ni'n colli fe. So dyna Gwena. Okay? Os ych chi moyn, fe allwch chi ychwanegu troi'n bach mewn fyna. Okay? Byddwn ni ddim yn chwarae yn beth i gormod gyda fe. Yn amlwg, gallwch chi roi eich gwallt a bob fath o bethau mewn sy'ch chi moyn. Okay? Gallwch chi gwallt yn dod lawr fel hyn. Mae hwnna'n hollol lan i chi. Okay? Ond eto, erbyn diwedd mae gyda ni ryw lun sy'n edrych yn weddol o daclus. Mae gyda ni 2 beth gwahanol. Mae gyda ni'n rhy cŵl, mae gyda ni'n Gwena ni. A gallwch chi liwio nhw mewn fel i chi moyn. Fel wedys i os chi eisiau rhoi styl gwallt gwahanol mewn, os chi eisiau gorffen y gwyneb cyfan bant, rhoi coesau i'r sbectol hael, ychwanegu glistiau mewn bochau lan i chi. Okay? Pob lwc, rhannwch e, disgwyl mlaen i weld beth chi'n neud eto, a welai chi to yn fuan. Okay? Oswch eiliad neu 2 felly jyst i weld sut mae'r llun yma wedi troi mas gyda fi wedi lliwio ar diwedd y fideo yma. Ond cofiwch rannu'ch gwaith wedyn. Okay? Diolch yn fawr. Dyma ni wedi gorffen, Rhy Cŵl o Gwena. Nes i ddim ychwanegu unrhyw fanylion arall mewn i'r gwyneb ei hunan. Dim ond defnyddio lliwiau i'r siapiau gwahanol. Okay? Disgwyl mlaen i weld beth i chi'n creu. Pob lwc.